Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Januwari 2021, añí Nur Fattirkilla Hawala. Ónora rei Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze bái endilla fúno ar báiyor hañsé hámaka foóñsai diba, fúnto saá di tarare. Cainar Nangekare Wenji aiccé, Min Aung Hlaing ore cánti gorí diyé. Aung San Suu Kyi re gaa uñtai diyé. Japanor Nangekare Wenji aiccé, Sasakawa. Ei bagire zulab hábai diyóre cánti gorí diyé. Er militari ziín asé iín eriya. Tóile Cina edde Japan dháke dówa, tará ek ekzone ek ekkán ekkán ham goré. Rohingyalla hás gorí tará bicí mehénnot gorédde yián onora dekór. Hondilla mehénnot gorér en hoilé, eilla mehénnot gorédde tuthule decót zai no fare de héndilla. Yían har ham? Cina edde Japanor ham. Tóile ei mehénnotor bútore añárattu ekkán cis asé. Age age sáhaba keram ókkol, Allar ziín aziz piyara ókkol zará accíl, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé sáhaba ókkole Allare razi goijjíl, duniyare beizzoti goijjíl. Toi Allaye yíanor bodolar mazé duniyare beizzoti gorí guñça duniyare tarár théngor tole golai dil. Sáhaba ókkole Allare razi goijjíl, duniyare fir dil. Allaye guñça duniyare beizzoti gorí tarár théngor tole golai dil. Ze zikká giyé kiyá kamiyab óiye, boói táile kamiyab, diyai táile kamiyab, neçi táile kamiyab. Héndilla goijjé. Allaye kimot diyé. Tóile ehónor asé dé musolman duniyat zedún asé, iín bekkúnor bútore cis yían asé né nái? Táile añára kamiyabot táitam. Lekin guñça duniyare muún di Allar hamore fissá di. Guñça duniyare muún di Allar hamore fissá di. Allar hamore zodi age ditam, duniyare fir ditam, tóile añára kamiyabot táitam, sáhaba keramor zobanot dóilla. Lekin añára yíanore fir diyére uán age diyé dé hétolla, duniyare age diyé dé hétolla, kiccú loon no fair. Toi loon no fair dé hétolla, ar kissú maincé añárare loon fai dibo fán gorí gorí ero barai barai zaigói fare. Noóile tarár dóilla manúic añárar muúntu añçi no fare. Musolmanor muúntu kafer añçi no fare. Hol hái fore. Cainar Nangekare Wenji Wang Xingpeng. Wang Xingpeng bóle hítar nam. Tóile te aiccé aiyóre hoódde ki, oinno ham ailé yó, Bormát zodi giyé dé óile, hoódde Rohingyar hotá hoitó giyé dé, en hoó bóle duniya ola ekkana ki ham aiccé no aiyé, híinore ekka gorí ore sap diyóre no dóro faniri. Rohingyar ham aiccé en hoó beci issá. Oinno ham ailé udda. Ar Rohingyar ham aiccé dé. Háseton Borma sorkarore endilla mozbut gorí diyé dé ki, Cainaye tar decót tar fóuji ókkolore, decóitta ókkolore an korib hoói felaiyé hotá yían hañsá hañsá mikká. Tuáñra zetónot óibo redi táko. Ze honó ottót redi táko. Hotónor mazé kiyó biccác nái, duniyar halote bezuc nái, hotónor mazé kiyó biccác nái, en hoór. Maincór halote bezuc nái, iín hore hoódde Cainar razaye sorkarore, pablikore hoódde. Tuáñra beggín decóitte, decót asé dé beggín redi táko. Añára mogor guñça Ruáingattí, tará tó dec asé dé uddá redi táite hoór, añárattú dec nái dé uddá añára redi nái. Dec no táile añárattú aró redi táa no accíl, añárattú redi nái. Duwá parti mil nái. Ek partir kamiyabi ar partiye dei no fari. E partir kamiyabi e partiye dei no fari. Añára redi nái. Tóile nai enkar Wenji Cainari ba aiyóre hoódde ki Rohingyalla hotá hoiyé en hoiyé duniya cánti. Bicí zoruri hotá hoiyé Rohingyalla duniyai cánti, tóile ar éçe kiccú óiye dé noó, kiccú goré dé tar hame te aiccé dé, kiccú goijjé dé yó noó. Ki 33án Cainar raza aiyóre Bormár mazé doóñr doóñr kontrak sain gorí giyé. Kuladhaingor hálor ful, relor rasta wagaira wagaira doóñr doóñr 33án de asé, habos gorí giyé. Toi NLD partiye bút faiyé dé hétalla bóliyóre habos ziín goijjé, híinoré hé de asé age loi zaibólla, híinor de asé karigorom goríbolla, salu goríbolla, ham salu goríbolla bóliyóre zour dito aiccé dé. Toi Rohingya yó táijje, ar Rohingyar ham gorédde hítara ó táijje. Mani Rohingyalla kiccú hotá hoiyé falla en hoiyóre ítararé murkai cúkuriya adai gorér, eçé bout mobailor senelot tenelot murkai cúkuriya adai gorér dé né. Toi de asé murkaiyóre, hól háiyóre cúkuriya adai goríbolla bóli saádde óile gorá noforibó kiyólla. Híte 33án ziín tar loiyóre kontrak asé Bormár loi, íinolla bóliyóre aiccé dé. Misun Simenkeng hoódde híanor mazé kengkua gorér decóitta nomaner. Toi héndilla héndilla ziín 33án asé, íinolla aiccé dé. Tóile Rohingyar honó ekkán ham goijjé dé héndilla kiccú eçé bútore fúna noza. Lekin Rohingyare háwa dite ki diyé, Rohingyare ham mukammal goríbolla, tin kuitta boithók óibolla, zoldittú zoldi Japan, Cina, Borma, Cina loi, de asé Borma loi, Bangladec loi tin kuitta miting goríbolla, añára de asé yián Bormare zoldittú zoldi hoitó aiccí dé en hoddúa. Mane tin kuitta miting goríbolla. Mogor tin kuitta miting gorí nofaredde, tinzon dol ói nofaredde no, hobir biyaramor zobanar mazé tinzon dol ói nofaredde. Héçe bútore elekcon gorí felai farer. Elekcon hoóde iín guñça decótta thiya uddá, decóttu neiliyóre óre lain dóriyóre bút di felai farer. Lekin Rohingyare aníbolla tinzon dol ói nofarer, tinzon dol óibolla duizon duizon dol ówa foredde. Borma, Caina Bormár loi dol óiye, abbar Cainaye Bangalor loi dol óibo. Abbar Borma Bangalor loi dol óibo. Tinizon dola noóibo. Koruna biyarame loradde tará elekcon gorí farer. Te hétolla honó ham Rohingyalla óiye dé no, óiye dé ham yián ki? Sirif de asé tarár 33án hórkot ziín goijjé híin. Tóile Japane soó, Japanor Sasakawaye 1 minitor mazé 24 gónta no furaite Arkanoré cántir háwa diyóre giyói. 24 gónta furaite no furaite Arkanoré cántir háwa diyóre giyói. Híte zonor fore ite aiyóre lif der. Tóile Arkanor ziín hodún manúic asé, decóre changing aníbolla kucíc goré, laf gunarire bafe, íine hoódde ki, Cinaye hoiyé dé yó, Japane hoiyé dé yó, NLD partiye Arkanor mazé bút goríbo dé yían cótor mazé 10% uddá no. Zendilla oinno oinno bosór, 1 bosór, 2 bosór baade, 1 bosór baade bút ór, héndilla bút ói faribó dé. Ibár mazé kiccú ói faribó dé, héndilla nái, NLD partiye goittó no der en hoiyóre. Decótta ziín decór bútore palimenot talimenot asé, iíne de asé abas yián tuillé. Bút óito no dibo en hoódde. Tóile U Thein Chala hoódde Luddor Ugathá ze asé te hoódde ki, zodi se bút óito no der dé óile Arkanor cánti duniyate aní faribá. Gale hoóñri dóriba, duniyate aní faribá cánti. Kiyá? Nouwan muúnir mazé, 17wanot zodi nouwanor mazé bút no en hoilé, toi baki uinor mazé bút houwa MP óiye eçé. Híin beggín akser itarár hotá no solibó. Hé hísabor uore ar cánti aiyér honte. Mogor hítarar hotár uore, hítarar ze bút tút gorá loi, tarár ze de asé sistem gorá loi, tará naingendo thaim pongkemor mazé hoó loi, tará militeriré sa diya loi, siñçí diya loi, bekkín loiyóre tarár hotá mozin hítara ful pawar, ek atta, ek awaz goríyore, ek awazot mazé tará de asé uitarare saport goré. Taráre saport goré. Kiyá? Taráre lana kayappu hísafe manibólla bóliyore palimentor mazé hotá tuille de yían hodún bagir hotá. Palimentor mazé hotá tuille de yíanot honókiye kéngkua no goré. Te hétolla aziya 13 tarikor mazé tará asu tulíbo en hoiyé, goto kailla Lekin añára e foijjonto aijjó hotá tulibó en hoiyé dé eriya. Hone hone support goríbo, hone hone nogoríbo, hone de asé éilla rosmi nam wagaira diyóre, toi hín goríbo buli hoiyé e foijjonto aijjó lot fa no za. Mogor hítara zure sure support goré. Tarare hanaiyé, finaiyé, solaiyé, firaiyé, tarar buçe buzá zadde. Abka yó nizor koumor uore, koumor uore, añár nizor koumor uore ailé, añára, añárar koumor hodún héndilla asé dé ínoré añára support gorír né. Añárattú hodún MP ókkol asé dé ítara support gorér né. Añárattú hodún proja ókkol asé dé ítara support gorér né. Decóitta duri bála manúic, bura manúic ziín asé, iíne support gorér né, hozone haré hodún support gorér, haré hodúne de asé, muhábbot gorér. Guñça yó kiyóre nogoré, ekka ekka yó kiyóre nogoré. Ezzonor kamiyabi yó ezzone dei nofaré. Zati yó héndilla obostát, party yó héndilla obostát, MP yó héndilla obostát, de asé koumor zedún grouping asé, group ó héndilla obostát. Ekzonor kamiyabiré ezzone dei nofaré. Allar mazé añárar, Allaré añára beci gorí dhaki, Allaye añárar guná hátá maf gorí dile añára automatic uggúa ói zai farim. Otókkon foijjonto hoibar zu nái. Allattú beci magiyóre guná maf só, foila cúrot moran tasor mazé guná maf sóonnan beci zorurot. Guná maf ói gile goi, incáallah, añára automatic uggúa ói zai farim. Sirif añárar bútore nafak golonor zoriya, hásorot golonor zoriya, kaferor foñsa hotá golonor zoriya, foñsa siyasot golonor zoriya, añára de asé ezzonor loi ezzon mili táki nofarir. Koume koume nomilir, báiye báiye nomilir, decóitta farailla nomilir, egana guccí nomilir, paáte paáte nomilir, lidar lidar nomilir, fonna ezzonor uore háñtzone háñttuwa nelar, ezzon uggúa nelele arzone háñttuwa nelar. Toi ek ekzonor ek ek dóilla gune añára zeto to taháto sorat zargói de, uçídde nái. Sirif Allaré zodi dóri, sáhaba keram ókkole Allar ziín hás hás bonda ziín asé, hítara bekkúne zeénlla gorí duniyairé átot loiyé, zeén gorí kamiyab óiye, añára zodi héen gorí gorídde óile, Allaye añáráre dibo. Subhánallah, Allaye duniyair mazé Allah hoódde ki, "Ó bonda, tui añáre ebbar dhak, aññí toré 10 bar dhakiyum. Tui moré ebbar dhak, aññí toré 10 bar hoiyúm, ze ze, maa baf uddá nohó ze." Ki magódde mor bonda? Ki magódde? Allaye Kuranor zoriya sabut. Ebbar matailé 10 bar mate de íba Allah. Duniyar ar honó uggúa kiccú ói nofaré. Maa baforé ebbar matailé ebbar mati nizam mai táa de. Ar ebbar gom asé né hóraf asé, fusár goré de. Te hétolla Allah íbaré añára talac gorí, Allaye bekkúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.